Uy, Adora. Mura lagi kag naguulog pag ayo. Ano man? Kinakainom to mo gusto ko mga bana sa una dai uy. Imong mga bana? Hay na nga naman imong mga bana ron. Nga matay na in taon dai. Usa dai unay hinungdan sa gigikamat sa imong unang bana. Namatay dai gay, nahilo sa balang uy. Yang imong ikaduhang bana, mao gihapon dai namatay gyapon kay nahilo sa balang uy. Uy. Yang ikatulo. Da, akong ipuspusan ang ulo dai uy. Ha? Ngano man? Saon? Isud ba kay makalog balang uy? Isud ba kay makalog balang uy?